majalu tuani godang mahami di pertua ni na tua nami ina nami na ulang nyanyo Grabe makabe. alani ya lulu hodamang ma tua matari bata asiliat tuai Oleh ada amak padde nami lunga dia lulu ko alulu damang mamuse tu sahala tu sangap do tuani amat teraja inatta suribada nalia nalulu Mauli ada mama lunga dia lulu ko alulu damang mamuse tu panggonggomi ni luat nang mau lihat mamang ngadi oloi hobe pangiruan nami asa marmula do gabe marmula do horas dihamin asa hasuhudon suak songoni nang boru bere ibe bere nami asa siajur mula-mula tu siajur mula toppa pai damang marihami godang mula-mula pai huk damang matu godak sok mau lihat mamang nung ngadi oloi ho pangiron nami asa lihat mapanggabean lihat perhorasan dihamin asa hasuhudon boru bere nangi bebere nami asa mangaliat tami di pogon halaman nami na marapang na berjualon mangaliat tu pangiruan nami tu hamusa luhutna amat teraja inat tasuribada nang pangiruan nami tutu hatta dewata baik damang marihami godang liat liat